Kuv yuav tham txog xov xwm me ntsis nyob rau teb chaws Los Tsuas, nej soj ntsuam nrog kuv noog thaum pib mus txog thaum xaus. Xov xwm nyob rau teb chaws Los Tsuas tseem muaj ib pab me nyuam yaus hnub nyoog li ntawm 5 xyoos rau ham 6 xyoo. Lub sij hawm no yog lub sij hawm yuav txog npu 5 hlis ntuj, cov txiv pos daj nyob rau tom tej ntug kev nyob rau pem toj siab tseem siav daj vog. Ces tseem muaj ib pab me nyuam yaus nyob rau lub zos Tiaj Sub Puam sab Noom Hej txawm sib yaum mus noj cov txiv pos, ces mus noj mus de tshuaj kab tw nyuv nyob rau lub zos, nyob rau sab Noom Hej mas muaj nyob rau pem toj siab muaj cov kab tw nyuv es noj noj tuag ib. Txawm muaj ib pab me nyuam Hmoob Kws nyob rau hauv zos, nyob rau hauv lub zos Tiaj Sub Puam txawm sib yaum mus noj cov txiv pos daj ntawd, ces mus de cov txiv pos ntawd coj los noj, ces ho mus pom tsob tshuaj kab tw nyuv ntawd, ces tus hlob tseem muab de rau ob tug me yau noj. Ob tug me yau tsis kam noj, ces ob tug me yau hais tias, Ib iab, wb tsis noj. Ces tus me hlob hais tias, Kav tsij noj, kuv mam de txiv pos daj rau neb lawv. Ua rau ob tug yau los tag sim neej, tus hlob los tag sim neej, kuj txaus yam tu siab kawg nkaus li. Yeej tsis paub hais tias yog ua li cas li. Ob tug yau ces tseem yau yau, hnub nyoog li ntawm 5 xyoos. Tus hlob ces yog tus me nyuam ntxhais, peb leeg me nyuam ntxhais tib si li ntawm 6 xyoos, tseem nqa tau niam thiab txiv ib lub xov tooj coj mus kaw tau ib co lus, ces tseem hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, peb kho kho siab tas zog es muaj ib tug pog laus laus hais tias kom peb noj cov tshuaj no, es peb yuav mus zov nws lub tsev. Nws tsis muaj neeg zov tsev lawm es kom peb noj cov tshuaj no, es peb noj cov txiv pos daj no lawv rau es peb yuav mus zov nws lub tsev no es niam thiab txiv, nej tsis txhob quaj nawb mog. Peb noj tshuaj, peb noj cov txiv pos daj lawv es nej nyob tom qab es nej tsis txhob quaj, nej tsis txhob nrhiav teeb meem. Tsis yog hais tias ib tug yuam ib tug noj, peb peb leeg yeej txaus siab noj tib si. Es cov me nyuam yaus ntawd me me, hnub nyoog li ntawm 6 xyoo xwb, es xam maj paub kaw cov lus li ntawd rau hauv lub xov tooj, ua rau niam thiab txiv tu siab kawg nkaus li. Niam thiab txiv quaj kawg nkaus li. Muaj ib tug tus me nyuam ntxhais, ib tug hu Iab, ho ib tug hu Lig, ho ib tug hu Tshaus. Peb peb leeg noj lawm es peb yuav mus zov tus pog laus laus ntawd lub tsev, es nej txhob nim no sib cav sib ceg, txhob nrhiav teeb meem. Thaum ntawd ua rau niam thiab txiv muab lub xov tooj ntawd coj los noog tag, niam thiab txiv quaj kawg nkaus thiab niam thiab txiv kuj tsis paub ua li cas li. Tib cov me nyuam me me aiv hnub nyoog li ntawm 5 xyoos thiab 6 xyoo xwb es cia li paub mus noj tshuaj, cia li paub hais tias cov tshuaj ntawd yog cov tshuaj noj tuag es mus de txiv pos lawv. Kuj ua rau niam thiab txiv tu siab kawg nkaus, vim cov Hmoob no yeej tsis paub hais tias yog muaj dab los yog ua li cas li los yog lawv tsis ua neej ua yaig li. Tib cov me nyuam yaus xwb los noj tshuaj ces yeej pab tsis tau li lawm. Cov Hmoob no lawv tuag coob coob tas zog lawm, yog no tau noj tshuaj noj yeeb ces yeej cawm tsis tau li lawm. Kuv zaj xov xwm ces los xaus li no li lawm xwb, nej soj ntsuam mus noog rau zaj tshiab thiab lwm lub sij hawm tshiab.